Pagar eso, no dinero. La miseria. Luego, ¿cuál pucharemos qué?
ahí hemos hecho la mano. ¡Hostia, Rubén! ¿Cómo estás, tío? ¡Ah, qué alegría, amores! 410. Qué mentiroso eres, Juan. ¿Vale, esto se ha faltado? Claro. Hostia, Sergio, para no ser de aquí, tío, lo has petado, ¿eh? ¿Cuánto pesa? 8,90. Mira, mira que mi Paco, coño. Vale.